Maya payabak po. At yutana po king kadwang aldo ng kaya katampong trido kang San Nicolas de Tolentino. Siklod tamo po. Ginubos nan mawari po din labi ko. Ban nang ikas ning salo ko, ing makayo mong buri mo. O Diyos ko, sumap ka po ka na ako. Ginuko, mirapal pakap mong pakasaupan mo ko. Ligaya king ipa, anak at banal na espiritu. Ngeni at kapilan man, manggaman king alangangga yanasa. Kapanisyan. Itangan po. O Diyos, O Diyos ko, at di ko king malmong arapan, makabalot kaladwa ko, king matuling ng musing, ning kakong kasalanan. Emo ko matampang pakirandaman, at emo ko sukat sopan. Dapat nuko painturo, Diyos ko, nuneke ka. Ika ausan, yan naman makasalanan. King uli ko, peparikilme, king kekang malayanak, ing lalong mapait a kamatayan. Wapo, uli ning kasalanan ding tao, mete ya Yeso Kristo king krus, at uli ning pamanalig ko king lasan at kamatayan, ning bugto mong anak, at king pamamilatan ning mapagmalang sa Nicolas de Tolentino, dururup kong pasibayo, king malmong arapan, at manyawad kong kapatawaran, king dakal kong kasalanan. Kayan tabi na ning matibe kong pamagnasang mikakasalang pasibayo. O Diyos ko, pakirandaman mo ko at tanggapan mo kong pasibayo, king harapan mo Yanasa. Panalangin king Aldo kang San Nicolas. Itamongan po. O maligayang San Nicolas de Tolentino, aking kapamilatan nin tinape mala, dakalang taong kinayap. Yayaduan ko ang pong papagdatila kaya ka, ing mamilatan ka sa kako, king Diyos, bakong tanggapan ing kapaldanan ning kaladwa kong mibalot king matuling ng pandong, ning pikasaman mong pamikasala. Dururup ko po kaya ka, king kapamilatan, niting trido, banking uli ning masikanan mong kasaupan, pakirandamanin Diyos, iting ka na akong karalungan. Ipaniga po ko pong yadwan kaya ka, ing tanggapan mo ko, lalam ning kayang kalingunan, at pakiabutan mo, kanako king Diyos, ing kapatawaran king kasalanan ko. Pati na ing grasyang kailangan ko, king kanakong kaladwat katawan. Musapo sa sakwil, iting karalungan ko, maligayang santo, lunin ayunan mo sapot apiyanan, at sopan mo ko king beiti, at king oras ning kamatayan ko, Yanasa. Panalangin king Kadwang Aldo. O malugod ay Jesus, aanyang ikit mong mangay na ringdakal at tawong tutukikya ka, ngamong mengamano, karingkya kang apostol, kalunusan ko reting dakal at tao. Lawan mo po king mang panaw na iti, dakal la naman ding mangailangan bisang tukikya ka, at magkabiyaking tinape mala, ababiyening banal ay Eucharistia. Dapat uli na ning kulang la ring makadaon, dapat kaniti. Kapilan pa man na akwang apakirasan ning tao, ing kanwanan, damdam king amano mo. Na atuklasan ing kailangan apagkabye karing karelang kaladwa. Pakiramdaman mo po ining panalangin ko, king kapamilatan na ningkihang banal a saserdoteng isa Nicolas de Tolentino. Yayadwan ko kaya ka, ausan mo sa ding dakal akayanakan, king estado saserdotal,
ban idalari ing sulu at pagkabiye, karing pabilang akaladwang makabili, kingalang patugot akatagpuan, king ilang, ning metong abye, pipmong kasalanan. O Jesus, mipabal ka pong dakal at banal a sacerdotes ke kami. Mipmong lingap karing kaladwa. Antimo ingke kang sacerdoteng isa Nicolas de Tolentino. Yanasa. Yanasa. King kataymikan adon tamu ing grasyang buritang nabangnan kaniting trido. Ipamia chobanwa misambani lagyo mo, datang kaya kami ingkerian mo, mi pamintuan ilub mo kete sulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampuan ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginuwat kaya ka, luwan ka karing sablang babay, nunya pa naman ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganggay, yanasa. Ipami at siya misambani lagyo mo, datang kaya kaming kirian mo, mi pamintuan ilub mo kete sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampuan ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, antim pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapong Maria, nung kaking grasya, ing ginuwat kaya ka, nuwan ka rin sablang babay, at niya pa naman, ing bunga na ningatsan mo Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Ipami at siya misambani lagyo mo, datang kaya kaming kirian mo, mi pamintuan ilub mo kete sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampuan ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, antim pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapong Maria, nung kaking grasya, ing ginuwat kaya ka, nuwan ka rin sablang babay, at manya pa naman, ing bunga na ningatsan mo Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Pamupos a panalangin. Itangan po. O maligayang San Nicolas, mayuburang santungan ding maliligalig. Simpanan king pabilang amala, may payang karinan, anong nuya mayakit ing panulo ning kaladwat katawan. Batbat ding erehiyas, alagad ng talapanaral ning Diyos, tula at santungan ding kehan debotos. Piyayalimbawanan king pamag penitensya, salamin alusok king kalanisan, api ning kapalsintan king Diyos. Itangad mo ring matamu, kining kaklis manyawad king kehang pakalulo. Dinan mepong si kanan lumaban king kasalanan. Tetagan, baneng iasupil ning demonyong mapamiraya. Kasiyan mepo kabang mabiya, kete king yato. Kanita king katataulian, malyari yang makikasi kaya ka, kentulang pakasautan mo king banwa, Yanasa. Maligayang San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. kinaguningin pa, puning anak ang puning banal na espiritu. Amen.
Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingal do iti pagmasusyanta mo, ingal do ng kebay taningin dong Birhen Maria at anibersaryo ng Birhen de los Remedios. Din kaya katamo pong mga sponsor King Trido, kang San Nicolas de Tolentino, Lilia Borromeo and family. Sponsor po king kapag masusyan ng kebay taningin Birhen, ilapin po ding makatuki. Brother and Sister Chris and Rona Gomez and family. Brother Jeffrey Hason and family. Sister Ning Torres. Brother Luis and Sister Betty Rivera. Barangay Balas. Leonora Maniti and family. Emeline Lising and family. Kuya Muno David. Nerissa Trinidad and family. Bert and Nati Mariano and family. Miguela Punsalan and family. Flordericia Franco and family, Agnes Lau and family, Brigida Malonzo and family, JP and April Lagman and family, Bonifacio and Jennifer Dison and family, Erneline V. Lagman, Conselor Pere and Joyce Dison and family, Janet Gonzales, Clarita Lacanlale and family, Monet Gutierrez, Brother Jesus and Sister Lek Punsalan, Sister Carlene Manalang. Birthday Thanksgiving, Jeffrey Hason, Gerlin Choi Punsalan, Adams Ronet Lau, Annie Rosemary Lau, Angel Rosemary Lau, Janet Gonzales, Adela Gonzales, Almer Mayati. Pasalamat na ding makatuki. Adela Di Macali, Mr. and Mrs. Villamor Tolentino and family, Josie Perez and family, Jonida Palma and family, Lourdes Pineda and family, Leo and Medi Cortez and family, Super Sabon Mexico, Diana and Dina Tumang, Milagros Nagit and family, Catherine Mungkal, Janet Manalang, and Teresita Mercado. Birthday Thanksgiving, Monsignor Ricardo Serrano, Father Nestor Bong Romano, Marieta Layog, Almer Mayati. Special intention, Niña Galesa, Zaminsun, for the successful operation of Mirna Enriquez, speedy recovery Romeo Sicat Jr., Angelo Bonus Sr., Adelaida de la Corte at Bel Trinidad. Antimuring ding sablang kaladwa king purgatorio. For the feast day anniversary of Sister Natividad Almelor Oresby. Para karing sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Jose Ardiano, Reynaldo the First and the Second, Belarmino Natividad, Estelita, Monsenyor Rustico, Father Ferdinand Bong, Father Erwin, Domingo Sr., Emmanuel, David, Maria, Angel, Jasmine Kembersi, Alan, Alfredo, Paterno Sr., Teopista, Agustina, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Josepa, Juanita, Margarita, Rolando, Pacifico, Sr., Pelino,
Kilagiling ipang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At keka antimurin. maya payabak kay kaingan po, Maya payabak po, Ama. at kay nga doitig, ang mabilog Catholic Christendom, gaganakan tayo po muna ang doon ang kebaitan ng Dumbiren Maria. At ang kadwa, kaya naman kaya katang lalawigang Kapampangan, kaya katang gaganakan ang pangakorona ng induning kapaldanan bilang reyna ng Kapampangan. Nya batang ini nga biyabing matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa mo, at pagkalungkutan din nga gawatang kasalanan, at anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, ikang pepakayap karing masakit, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ginong Jesus, ikang mamatawad, karing makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, ikang babyeking sarili mong biye, ban pakayapan mo kami, at adanan sikanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos, sa lubos may ipaya, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad, daring kasalanan tamu. Hindi na nakatangan sana, king biye, alanganga. Amen. Ligayang Diyos, ligayang Diyos, ligayang Diyos, himmatas sa banwa. Ligayang Diyos, ligayang Diyos, ligayang Diyos, himmatas sa banwa. Kapayapaan, karintaon, kaya kaluguran. Pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasamban ka. Pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasamban ka. Kapayapaan, karintaon, kaya kaluguran. Pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkasasamban
pagkala mo kay kaming talasuyo mo, ing mitutula kami king mandatilang kabulasan, ning kaisipan ng pong katawan, at king kapamilataning maligayang pamamilataning wana Mariang kapilan man birhen, induning kapaldanan, mitimawa kami ba't king kasalukuyan alungkod, pauliniting pandemya ampon krisis, at miras kami king alangagang tula, itiyadon mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyem pong magari kambe mo, king kametunganing banal espiritu, manggaman king alangangga. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ning Propeta Isayas. Ninong makapaniwala, king dimdam mi, at ninong mekakit kaniti, antimong metong apangalantad, ning upaya ning Ginoo. Katulad ning metong asuli, tinubuya king arapana, katulad ning metong ayamot, king gabun amenabla. Alayang legwan, alayang kamalan, inyang ikit miyo, alayang sintingan, amakayawos pansin, karing kaya kaming mata. Metong yang bagay waring kasaman, at sasakwil daring tao, metong yang lalaking malugma, at sanyenaking kasakitan, metong yang lalaking kabud, akit dering tao, tatakpan dala ring lupara. Mayumi siya at itamuli na wetayan tao nga lang kwento. Makanyan man, kaya katamula ring kasakitan apigdosana, kaya katamula ring lungkot apinusana na. Itamu naman, balata mo, metong yang taong mi parusan, bitbata ning Diyos, king dakal akasakitan. King kamatutwanan, metandu siya, paulida ding kaya katangkapan niya langsangan, melunuya, paulira ding kaya katamong kasalanan. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kaya katamu, king kapamilatan daring late, at sugat at tinggap na, kinayap tamu. Pigmabagsikan de, pibatanang mitmong kapakumbaban, enebitas ang biklat ingasbuk na, mengari king metong akorderong daralada, king pipatayan, mengari king tupang ebubulad, king arapan daring manurod, king lana na, enebitas ang binuklat ingasbuk na, king sengilan, at dagpang king batas, dekapande, ninong bisang mamilatan, para king pisasabyana. Wa, pilit din kewani, kinlabwad daring mabye, pauli daring pamikasala ning balen ko, timpalasanan de, layon pete. Dinan de ang kutkutan, busal daring mga rok, meto nga pansyon, kambe daring mabandi, bistaman alayang depatan na marok, at alang meramdam na numang kapalinlangan kingasbuk na. Ingginu kaya tula ng mabimbing niya't dumalang kasakitan, ing pamidawo na king biena, metong yang sakripisyong kapamayaran, uli na nita, akit na laring palipina, lambayan ing biena, at king kapamilatana,
matupad ing kaburyan ning Ginoo. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. purian me ing Ginoo o kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, purian me ing banal ng lagyo, mabilog kong pangatawo. Pasalamatan me ing Ginoo kaladwa ko, emo kakalingwan ding sabla ng kalam. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Patawaran na ing sablamong sala, pakayapa na ing sablamong sakit, hanguan na ing biyemo, king kapahamakan, puputungan na king ganaka at lunos na. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Ing Ginoo adarapat king matulid, kapilan man papaniga na ring malulupig. Pepakilala na kang Moises ing parasa na, at karing palipi ng Israel ing arapat na. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Ing Ginoo mapamakaluluyat maganaka, banayad jaking pamamimwa, tutuyang malugod, kapilan man nakatalalawan, nakatamu paparusan, anti mo ing pangayon tuliran ding dewakan at kasalanan tamo. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, apakayap king sablamong sakit. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo
king kapulungan karing Efeso. Mi puriya in Diyos ay paning ginutamong Heso Kristo. Amig kalub ke katamo, king ulining pangayagom tamo kang Kristo, king sablang kalam ay espiritual ning banwa. Bayo ya pa me lalang inging meto sikluban, pinili na nakatamo, king kapamilata ng Kristo, ban maging banal at alang dungis, at mi biebie kitmuang lugod, king arapana. Telagana na kanita pang minuna, ing ampuna nakatamo ang timong anak na, king kapamilata ng Heso Kristo. Itiya ing malugod ng parasan at sarili ng kaburian, banding sabla, puryanda ing maligayang grasya, amalam ng pigkalob kaya katamo. King pangayagom tamo, king pakamalan ay anak. Ing sablang bage mararapat agpangking telaganat kaburian ng Diyos. At iya pinili na kaming maging sarili ng balen, king kapamilataning pangayagom mi kang Kristo. At iti depatana para king sarili ng paksa, at manalumpakan ketang inari na king lubna, manibat pa kanitang kamumulan, at telaga na kaming maging mumunang diling manalig kang Kristo, para king lalo ng ikaligaya. Amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Nuan ka, O Birhen Maria, uling sinalpantaya ka king matupad ng amanong, pepayabot na keka ning Ginoo. Tabaya ke kayo at kekanti puri. pamamasay ba't king may pabalita agpangkang sanlukas Ligaya ke kao Ginoo. ginayak yang maglakbi Maria marapal yang minta king meto nga balen king bulubundukan ning Judea. Karas na king balen ng Zacarias, pigaya ni Isabel. Kabudindam ng Isabel, ing pamabunge ng Maria, linuksuying pungol kilub ning atyana. At Isabel, kinatmuya king banal espiritu, at gigkas na king masika na siwala. Nuan ka karisablang babay, nuan yung bunga ning atyan mo. Makanano kong pangintuliran king ingimaning Ginuko, datang ya, at dumalo ka na ako. Pablasang kabud, miras ka ring balugbog ko, ing pamamuge mo. Linoksuya king tula, ing pungol, kining sepupunan ko. Nuan ka, ikang sinalpantaya, king matupad ing amanong pepayabot na keka, ning Ginu. Ati Maria nga na, pupuryaneng emunano ning kaladwa ko, ing Ginu. At metulaya ing espiritu ko king Diyos, at talapagligtas ko. Uling gena kaning kababana ning alipana. Ulinita, manibat ngeni, aw sanda kong nuan, ding sablang dahi. Pablasang ing lubos mayupaya, pepalyariana kanako, ing may kakaragula bage. Banaling lagyo na. Ing pakaduluna, may pagkadam karetang atin takot kaya, karing dalan-dalan na dahi, king sablang panahon. Pepakit na ing upaya,
ning takdena, simbulat na rin palalo, ket ang kapadaluan ning pusura. Pepakuldasan na la ring aring masikanan karing trono ra, at ilang tinas na ring pakumbaba. Ket na lang mangay pabage ring danupan, at tinabi na lang sa lanta ring atinan. Seupanay ing Israel, ali pana. Anti mong pamigagana ka king pakaduduna. Anti mo ing pengako na, karetang pipumpunan tamo. Kang Abraham, ampong karing palipina, ang gakingalang kapupusan. Menatili Maria, keta kari Isabel, hanggang 3 bulan. At kay Batnanita, minuli ne king pibale-balena. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurihan ke Kao Kristo. Makiramdam tamo po kay homilya. Morning, morning. Sabay po. At isang masayang pista sa ating lahat sa araw ito ng birthday ni Mama Mary, at siyempre dito sa ating probinsya, ang pista ng Virgen de los Remedios. Kaya lang po ngayon, this year, wala tayong malaking pagtitipon kasi nga dulot ng pandemya. Pero anyway, ito po yung dalawa nating pinagdiriwang, ang birthday ni Mama Mary at ang pista natin bilang mananampalataya, na ang pinakapatron ng buong lalawigang Kapampangan ay ang Mahal na Birhen sa titulong Virgen de los Remedios. Minsan po meron akong kaibigan, kasi birthday ng mother ko. Sabi niya, pakisabi sa mother mo, maraming salamat sa kanya. At salamat siya ipinanganak. Kasi dahil siya ipinanganak, may nagsilang sa iyo. Kung hindi sa kanya, wala kami ngayong paring pogi. Sabi na. At siguro po, ganun din ang unang ating pinagdiriwang ngayon. Pinagdiriwang natin, ginugunita natin ang pagkasilang ng Mahal na Birhen. Kasi kung di siya sinilang, walang tumugon sa panyaya ng Diyos na magsilang sa manunubos ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya ganyang ating itong ginugunita at dinadangal na pinahalagahan ang kanyang pagsilang. Kaya sa lahat ng mga Katoliko, ito talaga yung nangungunang pagdiriwang ngayon. Bagamat di naman natin alam ang eksaktong araw kung kailan siya pinanganak. Pero ika nga, that doesn't matter. Ang mahalaga, masaya tayo na ipinanganak itong naging ina ng manunubos, ang Mahal na Birhen. At marapat lang po na gunitain natin to, kasi para sa atin, sa Mahal na Birhen, ipinagkatiwala ng Diyos ang pinakamalaking misyon sa balat ng lupa sa isang tao. Ang impossible mission. At ano ito? Anong impossible mission sa kanya? Siyempre. At ang malaking mission ay ang pagsilang niya, panganganak niya ang manunubos. Bagamat hindi niya ito ganap na unawaan, pero tumugon siya sa panawagang itong ang maglilihi siya at ipapanganak ang magiging hari ng Israel magpakailanman. Diyan nga po ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya siguro, kung ano nga po natin, yun ang pinakamalaking misyon. Halagaan mo yung bata na dapat di magkasakit, hindi mamatay. Lalo na sa panahon pong noon, uso yung mga salot, uso yung mga sakit. Tsaka mataas ang mortality rate sa mga bata. Kahit dito po sa Pilipinas, kailan lang na bumaba yung mga mortality rate sa mga bata. Tapos noon, 2,000 years ago, kaya ang hirap-hirap.
Sa atin nga po yung istorya ng pagsilang ng Panginoong Jesucristo sa panganganak ng mga halabirhen, hindi man niya pinanganak sa isang marangyang lugar, kundi sa isang sabsaban na kung saan pwedeng nakalantad ang bata sa infeksyon. Pero anyway, yan po yung malaking misyon ng mahal na Birhen. Ang ipanganak niya ang manunubos at palalakihin niya. At siyempre salamat sa binigay na esposo niya ng Diyos sa kanya, si San Jose. Kaya ito po ang mahal na Birhen. Sa ating pagbasa ngayon, makikita natin masisilip natin ang isang ugali niya. Kasi dito sa ating ebanghelyo ay binisita niya ang kanyang pinsang si Isabel. Nabalitaan siguro, bagamat wala pang mga cellphones noon. Hindi ko alam kung paano nabalitaan na ang kanyang pinsang si Isabel ay naglilihi. At alam naman po natin itong pinsan niyang si Isabel ay nasa katandaan na kasama ng kanyang asawang si Zacarias. Kaya naisipang bisitahin at manatili doon sa bahay nila para may makakatulong sa pagbubuntis, sa huling araw ng pagbubuntis o mga huling buwan at panganganak itong si Isabel. At yan nga ang pagbisita ng mahal na Birhen sa kanya. Kaya sa imagination ko po, baka ang mahal na Birhen ang inuutos-utusan ng komadrona. Mangailangan ng mainit na tubig. Diba sa mga pelikula po, ganun nangangailangan ng lampin. Siyang utos-utusan. Hindi mo naman pwedeng utusan yung matandang si Zacarias. Uugod-ugod na. Mahina yung mga ano ba yun? Ano na kasi? Dengtud na. Mahina yung mga tud. Pero ang mahal na Birhen, nasa kasibulan ng kanyang buhay, malakas, na pwedeng utos-utusan. Actually po, talaga yan naman ang title o pangalan. Pangalan ba yun na sinabi niya sa anghel. Sinabi niya, alipin lang ako ng Diyos. Mangyari nawa sa akin kung ano mang sinabi niya. Alipin lang ako. I am the handmaid of the Lord. Kung anong pagagawa niya, yun ang gagawin ko. Hindi kaya ito rin ang narinig niya mula sa Diyos na tulungan at damayan. Antabayanan. Tagalog bang antabayanan? Antabayanan. Si Isabel. At itong handmaid of the Lord, mabilis pa sa alas 4, ito naglakbay sa bulubundukin ng Judea. Yan ang mahal na Birhen. Mayroong puso, mayroong tunay na pagdamay. At higit sa lahat, parang nakatune in ang kanyang tenga sa kalooban ng Diyos. Nakaagad niyang tinutugunan ng yes. Ng yes. At yan pong ugali ng mahal na Birhen, yan ang patuloy nating nakikita magpahanggang ngayon. Bagamat sabi nga po, wala na siya dito sa mundo. Namatay na siya. Actually, yung araw ng kanyang kamatayan ay August 15. Para sa atin yung August 15. Yun ang assumption of Mama Mary. Sa kanyang pagpanaw dito, ayun naman ang pag-akyat niya sa langit. Yung assumption. Pero tignan niyo po sa ating mga Katoliko, ang ating paniniwala. Yung mga pumapanaw, para sa atin sila'y tumatanggap ng walang hanggang kapayapaan. At yun ang ating pinagdarasal sa lahat ng pumapanaw at namamatay. Pagkaluban meng alangang kapaynawan o Ginoo, ingalanggang sala sunlag sa kaya.
kapayapaan, no? Para sa atin ang ating dasal, dalangin para sa mga yumao na sila'y manatiling mapayapa, matahimik, walang hanggang kapahingahan. Yan po yan. Magpapahinga na sila sa sakit, sa pagod, sa hirap ng buhay. Pero ano niyo po, tayo mga Katoliko, ginugulo pa natin yung mga nandoon sa langit. Binibigyan pa natin sila ng stress. Kasi lahat ng ating mga pangangailangan, lahat ng ating mga daing, pinapaalam pa natin sa kanila. Nangungunang mahal na Birhen. Sa marami mga devotas, tignan niyo po kung ilang milyon o billions ang dumudulog sa mahal na Birhen para hingin ang kanyang tulong. Para idulog niya ang ating mga panalangin sa kanyang anak. Kaya sabi ko, kung mayroong masasabing babaeng walang pahinga, ay ang mahal na Birhen. Sa kanyang pagpanaw, dapat na mahinga na. Pero kahit po sa history ng Christianity, patuloy niyang dinamayan, binibigyan ng konsolasyon ang mga Kristiyanong may mga pinagdadaanan. Kaya meron po tayong isang title sa kanya, Comforter of the Afflicted. No? At kailan lang po pinagdiwan natin ng Our Lady of Consolation. Kasi even before the title Our Lady of Remedy, nauna yung Our Lady of Consolation na title. Nung 2nd century pa yun. So parang yung mga unang Kristiyano nakatagpo ng kakampi sa langit sa mahal na Birhen. At yan po'y magpapatuloy sa history of the church. Nung panahon na may threat sa simbahan, yung mga Moros, ang debosyon sa mahal na Birhen, ang pagrorosaryo, ang isang naging makatulong para maligtas ang Kristyanismo sa banta ng panganib na dinudulot ng mga Moros. Kaya meron po tayong mga sinatawag natin Our Lady of Lanabal, di ba? Yan yung mga nagdasal, yung mga Kristiyano na tinutugis ng mga Moro sa battle of sa dagat. At sa tulong ng mahal na Birhen na nagumpay ang mga Katoliko at hindi ito nagapi ng mga Moros. Tayo rin po may ganyang mga istorya sa mahal na Birhen dahil sa pagdidibusyon at pagdarasal ng banal na rosaryo, nakamtan natin ang kapayapaan, ang hinihinging biyaya. Di ko po makalimutan ang EDSA Revolusyon kasi nandoon ako. Bagamat gustong burahin sa history ng Pilipinas ang EDSA Revolusyon, pero hindi po dapat burahin yan. Kasi hindi lang yan political history. Ito isang religious experience ng mga maraming nandoon. Kasi doon po, umaalingaw-ngaw ang dasal, taimtim na panalangin sa loob ng ilang araw, nandoon, 22, 23, 24, 20. Yung 25 kasi lumipad na si Marcos at nagkaroon ng party pagdiriwang. Pero nakakapangilabot po pag babalikan yung taimtim na panalangin na wala namang sound system, pero dinig na dinig mo lahat, Aba, Ginoong Maria, napupuro ka ng grasya. O kaya, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Taimtim ang lahat na nagdarasal, parang ninanamnam, sinisiryusan ang mga panalangin. Siguro dahil nasa panganib, nakaumang yung mga tangke, may mga baril, may mga umaaligid-aligid na mga helicopter. Pero tignan niyo po,
no, naging mapayapa at walang nangyaring karahasan. Walang tumulong dugo sa araw na yon. Kaya yung pong lugar na yon ngayon, no, yan ay pinatungkol sa Mahal na Birhen bilang Our Lady of EDSA. Di ba? At tayo pong mga Kapampangan, hindi tayo pahuhuli sa ganyang experience. Bago ang Our Lady of EDSA, bago ang EDSA Revolution, dito muna sa Pampanga, ang isang milagro ng katahimikan at kapayapaan sa buong lalawigan. Kung babalikan po natin ang history nito, no? Ang Virgen de los Remedios, no? So nung pagkatapos daw po ng World War II, sino kayang nandito na ng World War II? Parang wala pa kasi mukha kayong mga bata lahat eh. Hindi naman mga itsurang senior citizen, no? World War II, mga 1950s, no? Nung unti-unti munang nagpo-progress, no? Nagbabalik sa normal ang Pilipinas, pero laganap daw yung karahasan, yung insurgency, tapos yung socialism and communism, no? Yung communism, kawalang Diyos. Socialism siguro pagpapantay-pantay, walang mahirap, walang mayaman, pero mayroon ding problema sa ganon, no? Kaya ang unang obispo ng Pampanga, si Cesar Maria Guerrero, naisipan niyang ibalik ang debosyon sa Mahal na Birhen. At dahil siya naman ay galing sa Malate, na kung saan nandoon ang image ng Our Lady of Remedy, ito yung ginamit niyang image. At noon po, mayroon ding image ang Pampanga ng Our Lady of Remedies, dyan sa may Balite. At yun ang unang ginamit. Later on, nagkaroon ng sariling image ang Pampanga. Ibinalik yung sa Balite. At anong naisipan ng ating unang obispo? Ito ngang krusada na binigyan ng title na Krusada ng Penitensya y Caridad. Ibig sabihin sa krusadang ito, dadalhin mo ang pagsisisi, ang kalungkutan sa kasalanan, at i-express tong kalungkutan sa kasalanan sa pagtulong, karidad, charis, pagtulong, pagbibigay biyaya, karidad. Kaya sinimulan niya po yan, nagpalipat-lipat ang banal na larawan sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga. At yung mga mayaman, silang unang nahimok niya na magbigay, mag-donate. At yung mga lahat ng mga nalikom, ayun ang ibinibigay sa susunod na pupuntahan ng Mahal na Birhen. Para bagang ito po yung paraan ng Cesar Maria Guerrero, ang pagdugtungin ng mga mayaman at mahihirap. Na ang kayamanan ng mga mayaman ay dapat ibahagi sa mga mahihirap. At ngayon po, after how many years, wala na yung ganong sitwasyon sa Pampanga. Wala na yung ganong karahasan. Wala na yung ganong patayan. Wala na yung ganong pananaw. At para sa atin yan pinapatungkol natin. Kasi noon, bata pa lang po ako, mararamdaman mo naman ang mga taimtim na panalangin na dinadasal din sa bawat kapilya, sa bawat lugar na pinupunta ng Birhen. At yung mga taus-pusong paglalakad, kilo-kilometro ng mga tao para sunduin ang banal na larawan. At yung iba naman sila ang naghahatid. At hindi lang iilan, kundi pinuputakti ng mga devotos at devotas
Actually po noon, madaling araw man. Kahit madaling araw, nakakapangilabot ang dami ng mga tao, bata man o matanda. At siguro sa akin po, no, dahil sa mga taimtim na panalangin ito na inaaray ng mga ninuno na natin dito sa Pampanga. Kaya ngayon, ito tayo sa Pampanga, isa na sa matahimik na lugar sa Pilipinas. Kaya ito po ang ating ginugunita ngayon at ito rin ang ating gustong paniwalaan sa mahal na Birhen. Nandiyan lagi para tayo tulungan at sa madaling lapitan. Wala na po yung EDSA revolusyon, wala na yung political turmoil dito sa Pampanga, wala na yung socialism. Pero ang buong mundo naman po, may mas malaking hinaharapan ang pandemya. Hindi lang dito sa Pampanga na may malaking hamon ang buhay ngayon dahil sa pandemya, sa COVID-19. Parang pinapaalala po sa atin ngayon ang ating pinagdiriwang ngayon, ang Birhen de los Remedios. Ang magkaisa tayo sa pagdarasal ng banal na rosaryo at pagtulog sa mahal na Birhen. Kasi po napansin ko ngayon, hindi na ganong katindi ang pagdarasal noon sa kumpara ngayon. Ngayon ay nabawasan ang mga pagdarasal. Ngayon ay nabawasan ang taus-pusong pag-aalay, pag-aandog ng panalangin. Ngayon parang tumamlay ang debosyon. Kaya ito pong araw na ito, naway, lalo sa ating mga Kapampangan, ito'y magliyab uli ang ating debosyon na sa mahal na Birhen na hindi natin maisasa walang kwenta dahil sa buong history ng simbahan nakita natin kung paanong siya'y aktibong nakilahok at nakibahagi, tumulong sa ating mga ninuno para malampasan ang lahat ng mga pagsubok at problema kanilang pinagdaanan. Naniniwala po ako kung paano siyang nakatulong noon magpahanggang ngayon. Ang puso ng mahal na Birhen ay nandyan para tulungan tayo at ilapit sa Panginoon ang ating lahat ng kahilingan, lalo na ang matigil itong pandemya. Amen. Magsitayo na po tayong lahat at ating sama-sama ngayon malakas nating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Meto nga Diyos, panglubos mayupaya, ninalang King Banwa ampon yato, King Sablang mayakit ampon mayakit, at King Meto nga Ginoo Yesu Kristo, anak ng bugtong ning Diyos, mibait King ipa, bayo pa King Sablang panahon, Diyos iba't King Diyos, sala iba't King sala, Diyos sa tutu, iba't King Diyos sa tutu, mibait megawa, kaya gum King panga Diyos ning ipa, aking kapamilatana megawaing sabla, King ulit among tao, at paulining pangakabus tamo, tinipaya iba't banwa. At mi katawan niyang tao, lalang ning banal Espiritu, King Birhen Maria at milyari ang tao. Mi pakoy King Cruz, paulitamo naman, lalo ng upayang Poncio Pilato. Linasaya, Meteya, at Mikutkut, at sinubliyang Nebye, King Katlong Aldo, agpangkingula ring kasulatan. At minukitya banwa, makaluklok, wananing impa, pasibayang datang mitmong ligaya. Bamukum karing mabye ampon mengamate, ating kayang kayarian alang kapapusan.
Sasalpantaya ko king banal Espiritu, Ginoo ampon babiyebye. Amin ibat king ipa ampon king anak. Akam bening ipa ampon ing anak. Miyagnan mi sasamban ampon mi paligayan. Menas bukya king kapamilatan ding profeta. Sasalpantaya ko king meto nga kapulungan, banal, katolika at apostolika. Papasyag ko king atin meto nga binyag, king pangapatawad daring kasalanan. At panayan ko ing pangasulirang mi ring mete, ating biye datang alanganga. Amen. Amen. Kabang gaganakan tala, ring makapasabaring pamangailangan tamo, ading sablang tao, lalo na retang misalunan, lumapit tamo king Ginoo, huling kapamilatan daring late, at sugat at tinggap na kinayap tamo. Nga tamong makibat, Ginoo, pakayapan me ing balayan mo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Banding sablang susuyo king banal a kapulungan, ding obispo, pari, diakono at relihiyoso, sunlag lang anting waganing malingap at malugod ng pangaatyo ning Ginoo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Ban ing debosyon tamo king Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, lalo nang paunlaran, ampong palablaban ing kasalpantayanan, at palaganapan impami kakalugod, lalo na ngining panahon ning pandemya, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Banding pamuntok ning gobyerno at ding gagawang batas, ibiera sana ing kailangan asawop, king pamangan, king kabiyayan, at medical a pamangailangan ding masakit, at karing lilingap kareti, lalo na karing pakakalulo, at mangailangan apepasari niting sakit at pesti, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Banding pamuntok ning gobyerno, maging pigagapda ing pamaninton at pairal remedyo kaniting krisis at aliwa ing pamanatili king posisyon, revolutionary government, charter chains at capital punishment, at ing pamitok nang ning corruption karing hayensya ning gobyerno, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Banding doktor, nurses at ding sablang susuyo karing masakit. Akilalare ing nuan na Birhen, ampong indong Maria, antimong kayantabe raking pamanintun lunas at kasaopra king pamamyelingap karing misalunan. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Ding kapatad tamong miyawa king COVID-19, panandamanda sana ing lingap, ampong lugod, ding karelang pamilya at komunidad, at malalagwala sanang kumayap. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Ding kapatad tamong mayango na be, pauliniting COVID-19, makapakirakela sana king kapayapan ng Kristong malugod, king kapamilatan ding panalangin ning Birhen de los Remedios, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakayapan ming balayan mo. Ngeni po aduan taming sarili tang kapagnasan. O Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi, patawaran mo la ring kasalanan mi, at pakayapan mo la ring sakit mi. King kasaupan at pamanantabi ng Maria, ingin duning kapagdanan, magobra kami ngan sana, para king ikakayap ding sabla. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalayin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo itindaon karinggamat mo. King kapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamon ka sa plala, king mabilong ng Santa Iglesia. O Ginoo, balikdan mula ring panalain na tayo ning balayan mo. Ayampang na kaniting kapigaganakan, kang Nuana Maria, induning kapaldanan. Maging katanggap-tanggap lasana kaya ka, at pagdalara kaming kasaupan kaniting makalunos sa panahon, at kapatawaran king kailan ming masabalat lingam. Idiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ginoo tabaya ke kayo, at kekan timuri, kat nayoreng puso yu, makayat na no kikinu. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matuli. Tunay karapat dapat ampon matulid, sukat ampong makakabos. Ing puryan ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ginu, banalay pa, lubos mayipay talanganggang Diyos. Ampat king meto nga makapagmulalang paralan, dininan ming Nuana Birhen Maria, meto nga dake, king misteryo ning kasakitan, ngayon isaslagyang masala, antimong meto nga waga ning kabulasan, ning pangakayap aning dibinong kapanayan. Karing sablang tatangal kaya king pananangin, metong yang piyalim balawanan, ning ganap papamananggap king kaburian mo, at ning kabilugan na pusong pamakyagom kang Kristo. Apauli ning maragula lugod na kaya kami, pibataning kainan mi, at pisana na ring kasakitan mi. King kapamilatan ng Kristo, ring anghel ning banwa, yayampang ding pananay ning kapanyambanda, kabang mitutulala arapan mo kapilanman, ning siwala mi miyugnela sana karing karela, king matagumperang dalit, ning kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos mayupaya, itnuing banwa, ating lapat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan, Noy daratang, king lagyo, ning Ginoo, Noy daratang, king lagyo, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan, Noy daratang, king lagyo, ning Ginoo, Noy daratang, king lagyo, ning Ginoo. Ikapin, ing banaloy pa, ating meto lelangan matampan na kang pupuryan, uling king kapamilataning anak mo, Yesu Kristong Ginumi, at king upay ning banal Espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla, lain pabanalan mo. Alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, bangketa manibat king kayaslag ning aldo, hangga king kayalbog na, ing dalise daon miyang pangya, king ikaligay ning lagyo mo. Ulinita oy pa, ipanigapumi, palukob, ampon pabanal mula king Espiritu mo. Reting ay nadarla, ampon daraon ni keka, ban magawalang katawan ampon daya ning anak mo, Yesu Kristong Ginumi. Amen, abilin kaya kami king pagmasusyan mila, reting misteryo. Natatandaan mi pa kanitang beng mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan na kat pinuri, piraso ning tinape, dinwang niti ka ring disipulo ng anak, pananyiti ikayungan at mangan kay kaniti, uling iti ing katawan ko, amidawon para kay kayo.
Makanya mo naman kay baning apunan kinuha ning kalis. Pasibay pe pasalamatan nakat pinuri. Dinwang iti ka ring disipulo na nga na, kunan niya iti kayungan, at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayit ang pungalang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kayampon para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti king pamigaga na kayo, kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, ke kami ang gaganakan. Pangasumi mong bebe, ke kami ang pagmasusyan. Panyatang mong maligaya, ke kami ang paninaya. Inya, ngining gaganakan mi o mapamakadulungib pa, ing makaligtas ng pamaylasan pon kamatay ning anak mo, ing maligayang pangasuli ng mebye at ing pamaytas na banwa, at dahil makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, darami kaya ka bilang kapasalamatan iting mabye ang pambanala sakripisyo. Baligdan ming mitmong pakalulu, ing ayining banala kapulungan mo, at kilalan ming midaon king biyena, paunin ning sakripisyo ning kamatayan na, biriyan mo kaming misut keka. Pagkalam mo sana, king ikaming mipasiknangan, king katawan ng pondayan ng anak mo, mikatmon kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamanan ding banal mo. Muna kami ning Maria, kapilan mambirhen, ay duling Diyos. Kami ng San Jose, ing esposo na. Kambering nuan mong apostol, ampong maligay mong martir, kambi ng San Fernando, at Beato Pedro Suniga, aling sablang banal. Pauli ng pamamilatanda, manalig kaming mirinan, kasaupan, alang patanat, king harapan mo. Oy pa, iti sanang ayining pangasot mikeka, pasulungan ng kapayapan ampong kaligtasan, ding sabla, king mabilugayato. Pasignangan mesa na king kasalpantayanan, ampon lugod, ing banal ang kapulungan mo, akasalukuyan maglakbe ketiking yato. Kambening talasuyo mo, Francisco, ing papa mi, at Florentino, ing obispo mi, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, ding sablang susuyo king banal ang kapulungan mo, at ding mabilog akapulungan, agewa mong sariling keka. O mapamakadulong ipa, pakiramdaman mo yung panalain iting pamilyang pinulong mong talakad harapan mo. Dunusan mula mga tipunan ding sablang anak mo, nula pa man makasaot. Gana ka mula rin talasuyo mo, Rio Obispo, Cesar, Emilio, Oscar, Celso at Jesus. Ay naos mong meko ketiking yato, antining kimbinyag mete lang kayagom ng Kristo, mira kaya la naman sana king pangasubi ng mebye, king panyatang ning panawo na patalakaran na lang Kristo, ding katawan ning mayna, at gawa na lang kawangis ding katawan ng masdag king ligaya. Malugod mula naman sanang tanggapan, king kayarian mo, ding mayang obyeming kapatad, ampon ding sablang sinuyo keka, amemon nakyati king yato. Karin mi panayan, ing mirakayanan king ligaya mong alanganga, potang pulisan mo ng lubos ing luwa karing matami. King aldoyta, tangalanda ka o Diyos mi. Anti mo na makanano ka, maging kawangis da ka kapilanman, at puryanda kang alang kapupusan. King kapagtan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalog mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatana, kambe na ampon kaya, kagum ning banal Espiritu, sablang parangalampon digayak keka, o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king halanganggan. Amen.
bining kapadiling king Diyos sa malingap kay katamo, king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamong timo ng makanano na katamong tirong Jesus. Ipamiyachubanwa, misambang yang lagyu mo, datang ke kami, ingkayayan mo, mi pamintuan yung lumo, ketiking yatu at king banwa, mi pamintuan yung lumo, ibiemu ke kami, King Aldong ini, at ipatawad mo ke kami, insalang ikeka, anting pamamatawad ni, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay sa ulting tungso, nunay kabuski karo. Igabos mo kami kay sablang marok o Ginoo, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawin mi, bahan king kasapaning pakalulu mo, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, ampon mi kabos sa lang kasasapulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan mi ing nuwa nakapanayan, ampon panyatang ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling ke karing kayayan, ating kayupayan, ating ligaya, manggapan, tingala na. O Diyos ay pami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kay kayo. E mula sana babalik dan din kasalanan mi, naning pansinan mo yung kasalpantianing banal ang kapulungan mo. Lain pamayapan ang ponpesan metongan me, agpangking kaburian mo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kay kayo. At keka antimurin. Yan pang tayo king metong at metong intanda ng pamakisut, ampong kapayapan. Kapayapan kay kaingan po. Cordero ning Diyos, amilala ko, king kasalanan ning iyatu. Pakaluluan mo kami, Cordero ning Diyos, amilala ko, kasalanan niyatu. Pakaluluan mo kami, Cordero ni Diyos, amilala ko, king kasalanan niyatu. Kami ing kapayapan, ibiemu ke kami ing kapayapan, ibiemu ing kapayapan, ibiemu ke kami
kapayapaan, biyemong kapayapaan. Yung kordero ng Diyos, iminalakoking kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws, king apunan ng kordero. Ginoo, Ek matampang tanggap kaya ka. ka. Dapat ikas may nga manong mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Bapuray na induna ning pakalulu, bapuray na biyayu mo panaligan mi, bapuray na ikangawsan mi, ikeng pepalakwan anak ng Eva, pangisnawanan mi, daralungan mi, mga tatangis kening karinaning luwa, nga munawari, o ke kaming patulunan, baligdan mo kami, matang bapa makalulu, papuray na, ganakan mo kami, potangati na keking sepunaning biyemi, ipakit may Jesus, ipakit ke kami, ingbungang kanwananing sepupunan mo. O mapamakalulu, o malukod, o mayumog, Virhen Maria.
Karimpong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo ban pangadyan ing dapat ay spiritual ning pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong kayong lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. Itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal na tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang meyangon nabye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magwabra kami, para king ikakayap ding sabla at ban makasaop kami karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patukunangan mo na ing pangakalat niting virus at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginumi Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyaan pon magari kambe mo, king kami tunganing banal ay espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili ing aklismi keka king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia. Ipanalangin mo kami. San Agustin. Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, kaniting kapigaganakan kang na Virhen Maria, inginduning kapaldanan, tinggap niya kambening matulang puso, ing makakaya pa sakramento ning katawan ang pondaya, ning kabubugtungan anak mo. Iti sanang sakramento, pagdala na kaming bendisyon, kaniting biye at king biye alangangga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pag anak mo po, paalalang po, mamaya pong hapon,
ang Archdiocese celebration ng reenactment ng coronation ng ating mahal na patrona, Virgen de los Remedios. No, pero wala pong gathering ng mga devotees, no, kundi live streaming sa 91.9 FM. Pwede po kayong mag-tune in doon sa Bright FM o kaya sa Facebook Live, no, ng Bright FM, no, kung meron po kayong Facebook. Okay? Sabi po alas 2 pa lang meron ng mga preliminary activities para dito, no. So mamaya po, no, kahit nagsimba na po kayo ngayon, pwede pa rin kayong magsimba online. Hindi naman kayo ma-overdose, no. Okay, so mamaya po yung ating pang Archdiocese celebration. Okay. Inginuman tabaya ke kayo. At kekang timurin. Ido kuya la rin buntok yu at maniga po kayong bendisyon ng Diyos. Ang Diyos sa malagod at may bisang mangabos king ketawan king kapamilataning anak abining noon na Virgen Maria papangainturiran na kay sana king labis-labis ng bendisyon. Amen. Kamtan nyo sana king sablang penandit ampon numan ka rin ing kayampunan ing noon na Virgen ngayon king kapamilatana papangaintuliran nyong tinggap ing mismong panibataning biye. Amen. Ikang sablang mitipon keti kaniting kayaldawan, bayang pagmasusin ng kayang piyesta, kambining mayubo yung debosyon, mantabi sana kayang tula, ampong kapayapan, apapangay tulit kaya kayo, king ablas karimbanwa. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos, sa lubos may ipaya, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Amen. Umiyan na kayo king kapayapan, banluguran, ampon sa iwanye, ing Ginoo. Salamat, King Diyos. Diyos. O induming Birhen kekeng patulunan, ikang minyetula, ampon kapayapan, king induming balen, kekeng lalawigan, uling kalimun mo, karing sablang tanan, ding Marios at purok, karing kapalaran, agad menatili, ing katahimikan, ding sablang pisang, malampong ding bisitas, akekang delawan, o Virgen amasdag, ding hanggang memalen, pigdalamong lamak, metulalang dakal, kekapasalamat, kasalpatayanan, iyulan, milabla, ing pamikalugod, agad linaganap, o Virgen de los Remedios, Langgam kaking kekengaus, iligtas mo ketikamus, king sablang tukso at marang, inyemuni kekang lunas, panalangin mo keking Diyos. Maya Pores ka kayo po, dakal pong salamat, magandang araw, maraming salamat. Happy Fiesta, kaya katamangan po. Imimingat kayo po rin face shield you, isulod jula. Face shield.